Wo fa wo ma débat masɔnɔ na. Société ra a yi mixi rafɔnma n na yi mixi nan bɛ a xilima kono a xa lasiriya tɛ n mu wa na tango i wa ma na tanga kana di muxu fe to ma, parce que muxu tan be momu na mixiya bi kima sɔnɔ maintenant muxu na laginɛ fene naxan fini non dira won na fala won bore ma be mo mixi life a birin bara fala won ya tixi Ala xa mangɛya nan na a xa birin sarifi keren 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 keren. N tan ma wayi munara i tanga wayi munara Ala ta a xa kira kula ɲɛnama kina hani i xa fala n tan yi mixi ra fanma ou bien n tan nɔma feya lande i naxa taxa kana. Mais société ra i na to a tixi a gbelegbele mana mixi xilira nana yagi tande ma ou bien a na yire a yagi fe den naxa xun na kana fe den naxa a ba fala aa i naxa raba i ki i wule i tana na xama nera xana mara na mixi a walima lɛri naxa a kobiri some i lamana lɛri nɛ, parce que sose naxa i dɛgɛ ma doko na nxanbere naxa ti moyen xa ɲɔgɔn ma pourquoi i tixi ha e sogo ou bien a na problème ko i fana a wo rabolo i kini i kinara i ta ti xama nɛ na nɛrɛ n fan. Et puis n ta mali gami condamné ma de Ala nan fama i tamma mais anu fama i na dundu i mu wɛ ma sɔnɔ, parce que i naxan fala fe i wule nara a mu na i boɲɛ ma i wule i wa mana mixi xi to fe na yeti dan fe laginɛ so kɔnɛ nde xili mɛ to nɛ mais mai kolon comme a bara finde occasion na birin bɛ de s'exprimer, mais tout le monde birin tiri ina nde to xɔfɔ tɔ dɛ xa ye pas la peine. Mixi mu nomara fande mixi ma mais i yete tan nomara fande wo nana i bɔxi koyi. Partager au maximum alako nexi mu noma to de ne fanga to au moins ngonon di falon bolo be. Donc fe na yeti dan fe laginɛ nayene Mamadi bɛ yi bien commun naxan na wonyi nanan fini laginɛ la amu géré ma xunde kiri ma, c'est-à-dire na segeli xunde kiri a fala fe ethnie kiri nan lamma a xa yi bɔxi géré i wule i mu nɔma nden da fala be wule an fini siyora bloc naxan na laginɛ kui a fondexi Sew Ture xa faxɛ dangi xanbi a fondexi ne senara na bloc kana fe laginɛ i fini ma xɛmɛ na naxa mangɛnira mais ni fa a détruit tout laginɛ die bara e boro comprend i n'a détruit laginɛ di mu mini ma aventure sɔnɔ dana fala wo bɛ. Mais bloc naxara fi findi xɛmɛra fi findi guinéra i fa détruit xama i mu nɔma du 1er au 31 décembre i den de fa mangɛyara, parce que d'abord ina fa ira soma ethnique ina ma ina so ethnique kui i bari dérouté i mu nɔma sesra iru iloma iluma rouler na kine autour, c'est-à-dire inu fe ma bili imi sika kiye toma na fal ne Mamadi ba. La Guinée na kinara xima fala fala kima araba araba kima nye kiri mina ga sofe ga sa gele tamuna na fait contre mais araba m'a dit, araba m'a dit imu kira set kere nga segema ya segema ne bebiri num bebiri. On a plus de 100 personnes la Guinée économie nanari imu kere to ma signature kima kedi ma la Guinée. Ça a été toujours comme ça, mais moi comment récupérer ces gens-là, c'est easy, très facile. Des projets à hunguri n'a été créé surfacturation nara. C'est très simple. Mais Mamadi Tofa, il faut retraiter. Retraiter où? La Guinée, c'est la Guinée. Mbedon Mrio, retraité fait ma brilla mawali, maraba ma di. Ania ma di. Khima kolon, naga kolo alu nakayi. Ina na finde orgueil ra, khima no mekela. Moi, je t'ai toujours dit, il faut quitter à Saron, imu noma. Few, fole na mufangi. Naxee fala i bɛ de retraiter 6000 et quelques personnes. Naxee fala bɛ d'arrêter le jeune Ali et son groupe. I xa i yaw singe nana k'i mu Laginɛ to ma sɔnɔ. Croyez-moi, xi wama il faut aller déplacer les talibans. I xa fati xanbira i mu nɔma. Vaut mieux tu te retires tout doucement et organiser les élections libres et transparentes, remettre le pouvoir aux civils. Très simple que ça, c'est ça. Sinon, i mu nɔma. Mamadi, je n'ai aucun intérêt de te mentir. I mu baloma, mi ma gore baloima, i mu kobri somai, mi ma gore kobri ma sesi. Na fala me ben nan fam itamba fa la Guinée fam brimbe. Donc mi na arrêté fait songo siama tira ba mu ya mo me gele fala me beto, c'est pas important. So somange mu besoin na masono abirim bara fala. Amura ba mana kire. Ki imire sama sirete lisimu na ira mdama wari nga liso ira kal kasi amura khol mema imu bomboma imu kombima imura yarbima sariye nan a falame be gafa mo kobra egbe mara bori ga kobra nara commerçant import export muna mi parmi eux, c'est l'argent de l'État na kobri na école tima no hôpital. 63 ans l'hôpital yatumna hôpital fan yatum la Guinée, parce que ina mato les cadres guinéens na ni fait fra avion tongi aska afa Sénégal au Côte d'Ivoire. Maintenant c'est arrêté na nin faga nanara. Donc kila maiga miri arrêté khita makolon so somange ma wori bir la maga anari na maiga arrêté ntanga falebe, parce que ne bloc nara nas fondation na naki quatre plats bulldozer nara tongo mana dadi sa folo ne me ayawi sembe gbo abe khali na nyondo sagan nan bansa luna dans son groupe et birin et nasubasima birin de teremanu. C'est pourquoi quand je regarde Sekouba, il me fait pitié. C'est Sekouba qui... Non, mais... Sekouba nan lamanu, adadi se renforcer nous. Feu, quand il y a ton na pouvoir ma, et nasubasima déterré pour aider la nouvelle génération. Regardez aujourd'hui, Sekouba est tondi. La Guinée dimato, partout aujourd'hui, dans les pays de l'Est, c'est mato to toroma. Sige agina di mari na xamadi mari e se mato to toroma. Khunakana. Alors qu'on a presque tout en Guinée. Donc c'est quoi tora tenama wonna nanan kuiki. An billahi tant que mire mufa plus efficace, méchant, rigoureux que Dadis et Moussa. Parce que d'abord Dadis était là, ce n'était pas son problème, le problème d'ethnie. Non, son problème c'était de relever rapidement les défis. Parce qu'il regardait, il voyait tout le monde. C'est quoi? C'est la Guinée Kei, Hake Naïma, la Iteni Nantongema, il m'a servi à Fanira. Rima Rabba. Il me sert à singa la mera la Guinée kamadien, parce que à la chance firinema il a la Guinée yailan, il a yete yailan, il a musulman yailan, il a chrétien yailan, il a bori yailan, il keliman donné il me la mera cette aventure pendant combien d'années? Depuis 85 il t'en a tenu tout. Il me la même la Guinée en tant que général autant contribuer pour la nouvelle génération n'a wontan gambra, mais il va échouer, il n'a forcé de. Siga, il a ningue fusara. Il sigara kankan, il a la mahandi be. La maramfam. La Guinée kara, il a kene mayat. Ça se mange non. Donc, il a fa mangayara, imusona ligne rama imurosima. On en a ikito. Et tambe, c'est la violence. Et tambe, il faut détruire. Non. Donc naxan yeti suxi, moi, c'est pas un problème, ma falama, mais xa birin nan suguma là, ça me ferait un grand plaisir. Birin alo naxe toxo naki e mu gbo e xuɲi 50 personnes nara naxe gbakuxi mana fan 50, ça fait 100, c'est fini. 100 personnes ma kiti fe alors qu'il y a 13 millions sauvés, c'est pas interdit, c'est pas un crime. Oui, parce que ils ont même ambassadeur na la Guinée, la ferme Guinée a birin commerçant import export nara birin yembe mati a birin faux ya mo na mre rili farma mo mre tone cigar diplomate matima so ngena tone. Voilà. Donc Mamadi, tu as intérêt d'organiser les élections plus rapide que possible, parce que ayant moi me dead fait nara erreur nara dégâts amufan. Maintenant, on va faire ministre wa ma décentralisation, un certain Condé, je ne sais pas, des affamés comme ça là. Condé, o tanan la Guinée ya soma o ethnie bere bore a falafe itan e grand parent ene fagana Guinée naani no yeri ma ntanga fala ibe, c'est faux. Wule nara tant que o ma fala fala kima bogi muhimbelima. D'abord Sékou Touré xa tan nanan crime nu bo nanan xa tan, mais Sékou Touré mo famille kere etenye jamais ay xa Guinée naani faga ay xa xame faga de faga. Non, n'a jamais fait. Amura bari régime yoy enoma ira xame suguda a ko peut-être ira Guinée xa fera Sékou Touré yamane o i bangi na tiri ou bien ra auto xa fera, mais dire que etangundi faga era Guinée naani faga, non, attends, s'il te plaît, faut respecter ce pays-là. Oh. Oui, Bori Binya, ministre de la décentralisation. Ça, c'est un. Deux, il a vraiment condamné. A carnage, n'a pas haute Guinée Kera, à Kankan, en Haute Guinée. Demande-lui. Il va t'expliquer. Il faut que lui-même vienne dire devant les Guinéens, pour se faire plaire à Lansana Conté. Atana, Maniké, Birim Faga, na Banankoro, ou bien yanga ma amon namide. Où t'étais? Yanga ma mo bareg minde, mo bareg na basse Guinée na ngafale be. Mo bareg dede, mo bareg nane. On regardait tout de 84, han Lansana Faga malena, on regardait tout. Alors, on a se falama moutambe. Il y a eu des Malinkés qui massacraient les Malinkés en Guinée. Hein? Il faut demander Alpha Condé, il va t'expliquer. Et vous me parlez de l'assise. Quelle assise? Quelle assise? Voyons ma assise fɔlɔ Mamadi ra nama. Voyons ma assise wayin fɔlɔ ma Lansana Conté ra nama. Voyons ma assise fɔlɔ minde fɔlɔ ma Kamboire nama. Ok? Il y a eu des Guinéens pendus au 8 novembre, partout en Guinée. Il faut commencer par ça. Mamadina. Commence par ça. Si vous voulez vraiment faire une assise de réconciliation entre les Guinéens. C'est comme ça. Nakinara. Ina ba naganna. Iya ngafara, iya baba fara, iya rabori bayi, iya raba nagama, iya falakaibe. Iya makwani sono, iya diama kemu diama. Mais nara ba ma di. Ora mire na justice, na modèle iramu luma menni. Rina luma menni clean, propre, patriote. Ok? Wa fɔlɔ mana ma renforcer la justice avant de commencer quoi que ce soit. Ok? Woni gɛnara fama to migi nɔgɔ ramu un commerçant import export ramu réconciliation na bama. Demandez les autres pays comment réconcilier une nation. C'est pas de la pagaille. Faire assise. Pourquoi? Et Mamadi appelle les assises. Il a des prisonniers avec lui encore dans les prisons. Ça veut dire quoi? Ça, c'est une assise. C'est une bêtise, ça. Libérer d'abord. Tous les prisonniers politiques d'Alpha Condé. Et maintenant, après ça, on commence à parler de l'assise. Renforcer, pas avec des personnes d'affinité que vous avez nommées comme ministre de la Justice, non. Voilà. Inu gɛnama, maintenant, on fait assise fɔlɔ. Il y a eu des cadavres partout en Guinée. Des massacres, carnages partout en Guinée. Ordre nan fi haraba. Pe oya ma ala Guinée die ra fare kui. Soubenera, s'il te plaît, arrêtez un peu. Mais que ça soit Mamadi, que ça soit une autre personne, justice rendue la Guinée. Tant qu'Amouraba, au Moulama. Un. Deux, Basse Guinée, dina yeti barak Basse Guinée kana nera, ina yetra mina kui. Bar na exemple fi o mahan. Aux États-Unis, c'est motambira aventurier nan namora, mais dina ge barak be pirin américain nan nera. Khali moga passeport e kere mara. Am sabari tangbe kui da barak la Guinée na. Non. Sabari ntanang be kui barak la Guinée. Mais madi tan nan barak be am sabari be kui, c'est un Américain. Donc il t'enfant. Il finir si yora rina Basse Guinée ne wa ina fo na yailan. Ayayla kiya mayati. Sinyo ya muna na. Nana fala mebe. Mais ni fait fala masina ki ibara tore ti yetema parce que won i gife nana ma ibara denra. La Guinée kabri la ma hana kopra. Donc wa fala wa ministre be atanu na na Burema Kondera kana ma wori. Ga ya baba ma kolo. Parce que biri so ga queen. Sékou Touré na gai. Na ganyeti findi la Guinée ya gura biri ngaburi lumanane. Lansana Conté naga kalu womun be yo mbaran belu alama. Inu la Guinée kobri tongo. Ina ga findi fira. Mi ina ge e kola matima. E tamasi mati e kobo kobo e mati tige mati. Alo ina gamfala mo ba mo wa Guinée tige mati nera. Itan na mo tige mati fe naki. Ina na tige mati ga kobra nan don fe. Khali i kore ta sa dogo i gratte-ciel fori e futi ira nyoma miskina yana kwanu yarabi. Onana iki o ma meti tout parce que la Guinée kam haka kolon. Mi na ga yeti la Guinée trahir. Mi na yeti la Guinée ga kobri détruire. Isi ga sa farme ira yoma la Guinée. Anu yele fu kui. O mo gri ombora o ya ti feretu. Ben nde makiti mane be nde sageli han la Guinée khimbeli hanamara o mulama. Donc Basse-Côte, Basse Guinée kera yarabi fe alors Basse Guinée die na nieri mais uma lumo obe han dunya yon mon non di fala mane obe parce que sibiri nambare Basse Guinée nege yetere mina ko a itambe brinara momune madi kono naga yetti bari Basse Guinée ina ka kula Basse Guinée ke nere la ma Basse Guinée defandi a defandi kima parce que la Guinée bonye na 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 wallahi momu diama fare nana moi économie détruire mais rabord ira soyi mais ra fera ba non mu yerama on non di falo mburbe donc wa falo wa ministre be amakolo akela amuno ma cessera. C'est des menteurs, des affamés, des profiteurs. That's it. That's all. Naga la Guinée la Guinée kunna kalama wo birin kunna kalama la Guinée ne. Musika madere kono wa koloma ana gambar danganu na gamfa fi akire mara. Mamadi wama kobali na magil fe la Guinée. Bon, moi ma mairie de mairie ril fa la fe mais depuis Lansana Conté na fa la Guinée après Sékou Touré. Mais na investissement public. Gros projet ndé tourné la Guinée à l'époque, Padjan 1, Padjan 2, dans ma colonie Rawali na en Guinée. Mais na pajan e nun pajan de naxee na ki pick-up bransan i nɔ ma compter de 100 et quelques e fen fere ba fe mo makolo xe na pneu de xa compte na ma ba, xe na pas ma xa compte na ma ba, xe na comment on dit, institution ñanxel di. Mais birin na coopération na ko na leri Edouard Benjamin Nanunana. Moi-même, je demandais les cadres de plan, na payé na dit. Mais mon explication concrète fidèlement sur la situation de ces deux projets-là. Parce que na leri, rio ino mire sende il faut maneti parce que birim findir stupide ra dawi moga tone nde findi hotel directeur era kali akili sabaki am fata ne lina yirende ndo moi to ito lagine ram flankafu ya toma. Donc Mamadi Wama la Guinée Ramini Nader Ongbera Akolonde, on a un frère ici blogué ma mais akolo blogueur nde nana opposant nera et puis et moi mare tout pour avoir de l'argent et ouais mene alors qu'on na na mangayara et ka trace lo na trace rafa et kambibe ana Mamadi be mi na ge falari itambe itana no ma imangayara iwule nara ana to na ga kin to na fala fe be mutina kolondi population na ga yitina lagina na mi furin ngambira na ga findi Sidia Touré non selo dala yallo itti mutin fona kerem pouvoir tungo lagine yo wati do itti mutin tan far nanana itti mutin. Donc vaut mieux d'organiser les élections. Imu dansa sama imu siaka bari sama non kiwama la Guinée ga économie italamba ga trace na lo so dansa yi inu mo imam des affamés parce que imam ndena sanali na ga manaki manike na ga kele so se na ga kere. Regarde-moi ça. So se na ga kele manike na ga kere. C'est-à-dire tu vois direct l'escroquerie direct. Tu n'as pas besoin de dire ça. C'est quoi ça? Parce qu'à quoi na fo la lanta awa managara nyo escroquer kasori. C'est mono ama kasori gil fala fe beto. Kono kha wanyi na ga falanu khana menu wo mobelima. Parce que mi na yeti na kasori sanna abiri kobri fenyi abiri mi gira yarabi abiri wule fale kirimuna na wa ma kasori ga ibuna adama ya fayin gom. Parce que est obligé mané et nous terre fara kasori ga wule fala. Na fera ima kasori to ana directeur national du plan et de la coopération l'air nere ima kolo. Ana investissement l'air nere ima kolo. Malik Kamara Mawari. Anu na grand projet yet de nere muna kolo. Budget et finance ima kolo a kolo Alpha Condé tan. Toi le petit que tu parles itan. Ima kolo. Tu es là à dire que hein, Kassory, il est mon patron, il est ceci ou cela. Écoutez, tu connais Kassory? Tu ne le connais pas. Tu aimes son malheur. Alors, tu n'as pas. Kassory femme rima sosoma ngenara itamara itang isaga inam fenfa umma. Alors ngai fala manaki maninke naga keleng so se naga kering fri fila. Ah non. C'est na falak naki. Escroc, ça veut dire tu vois l'escroquerie sur place. Onu ala tagi kasora fanema. Ita na matofe ki kasori hoina nera inu ala tagi won tagi. Donc kasori mu fanema. Kono walu hani bonse gara yarabi hana gara yarabi hanu la lo gafa afala be yinara. Alors Mamadi na na kwiki di Medina ra c'est un jeune mais to fa ina gara c'est erreur qui les profiteurs pour avoir de l'argent. Maintenant anora yarabi nda fala mabe 0. Alpha Condé nan naki. Alpha Condé lɔgɔnɛ lɔgɔnɛ, j'ai la vidéo ici. Ana ah, président Lansana Conté non dina nara laginɛ ma gawo yo, mais i ma comprend mixi naxan fala be, i ma comprend ita na fe nan ko am fan ana yondi won na nan ku ikito pe wo yaga mara yomma di ara yomma ne zéro. Wo laginɛ kɔbiri sama laginɛ de xa disposition na e don dimme xa ba min fe gina dimme xa ba min fe e siga arabu xɔn e traité e violé ani soma faxa hina soma ba i xadi mara i xuya mara, hein? Alors que sebiri na laginɛ i ministre de la décentralisation qui fait wende escroc que vous êtes, il faut commencer par ça. So soma ngena wibe mo ramassé mana laginɛ keren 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 keren, de A à Z, de grand-père jusqu'au dernier fils bri, parce que wona han fait laginɛ, c'est de créer la, c'est pas moi idirbe itanagam lamma le ministre de la justice, hein? O birin walfe wule daxine o yama boxo yala ma wule daxine wule mu boxo yayla ma amu sigama dede so soma ngena wo. Donc wo tan naxa falama parle de Kassory, eh, s'il vous plaît, écoutez, hein? Wo réflexion dira ba dondoroti, parce que mo tan mo mixi yoli fe be mo na kra na kuiki, c'est de réconcilier les Guinéens, hein? Parce que la Guinée mo fanta masimu no ma fandi. Ma mission principale na, c'est de réunir les Basse-Côtiers. C'est ma mission, pas autre chose. Anyam ina ga yete ba kuidi i invité ombirin kiri no ma na no ma fura. Donc to no ma nana ma sende nga créer brimbe wule amu la Guinée xanima ethnocentrisme ya amu la Guinée xanima emuresima fekui nge kobri fen ma xan kobri fen boxi xumma a biri lumane zéro ini mixi xa banxira bira imu lumane i fanga banxira bira mane. Donc wo naxa fe seme suite mu luman favorable mu lumana xa ma Mamadi bara seme, parce que nta mu mixi yo accusé ma mu mixi yo condamné ma, c'est Mamadi xa bala fe naxa na ba Mamadi na xexe nan fera. C'est lui le chef, c'est lui le chef, ou bien il ne contrôle plus, ou bien il est là pour juste être là seulement. Qu'est-ce qu'on appelle un chef? Donc dega naxa yeti créé wa créé tun suite mulu mama, parce que a bumane foy kelimangayara mi gbete nan fama ndara siya kabari marago mansamu finma mangera go mansa doit alama on alama na ya trama kiti. C'est un médecin normalement, alama reste à hôpital ne, c'est pas pour faire la politique, ok? C'est pas pour faire la politique. Ils sont là à détruire la jeunesse guinéenne, parce que Ibarakobri Tongo Sodi Meira à Kalom partout pour nous détruire, pour désorienter la jeunesse guinéenne, rien que cause de leur intérêt. Dans ça, futur prisonnier nara, dans sa Kourouma. Et Sia Kabari, la même chose. Il ira en prison. Mais, parmi eux, Mirimuna, qui n'a pas détruit, qui n'a pas détourné de grosses sommes guinéennes. Donc il faut qu'il rembourse, restitue ça. Donc Mamadi, ne te trompe pas. Il faut organiser les élections et quitter. Et maintenant, on a recensement fait. Fichier là, on a mama. Finito. Mais de la Guinée trahi, il faut manane. Il a manane. Lansana Conté a été trahi par les mêmes personnes qu'on a aujourd'hui en Guinée. Dadis, la même chose. Il enfant, idem. Wallahi munoma. Ana kenenam. Donc maranga kren birna walsa na yi titre tamastama ra soso manga wurama yandi. Boba Silla ina dede. Mohamed Mbalia Kamara ina dede à Michigan. Ibrahima Yansane à Columbus, Ohio. Et Norbert Touré itanyati. Italian fe gbɛtɛ nara à Paris, Mamadi Bangoura, Hadja Matou, hein? Acha Bazin, et puis Mamabi Bundes Mongam, Abirin Samura, naxan yetina menni n naxan xili fala mu naxan xili fala naani Bangura e nana Fofona wo tan naxan yeti nana wo bon fama lɔxɔ fide ilalahu tala a naxa sima fe wo ma septembre ra kono na lɔxɔɛ xayin den de mulay i bari i xa bɔxi ra bolo parce que naxe muli fɔlɔ fe Allemagne na ma afa Hollande ma afa Londres ma a piri Italie moxo a birin limane a piri Bruxelles Cheikh Mohamed Fode n naxan xili fala mu naxan xili fala a gbo parce que moxa réception à Bruxelles fe gbɛtɛ nan nara Lille fe gbɛtɛ nan nara Paris fe gbɛtɛ nan nara moxa kolonne we la Guinée ke bar motivé mais pas Guinée bar motivé parce que il y avait les Malinkés même qui étaient avec nous. Birin wama yi bas Guinée nanga fan ka mu fan amu fan bo yi mu doma mais bas Guinée die nan findi bas Guinée kana fima ra wa lu wora tu wo nga kere ya sugu wo seluna alabe hawo ge nye. Donc wo birin invité rinara Buba Silla Sosé Buba Silla Niger Sosé nan déplacement femme haywan n fama haywan n kelimani siga Washington n kelimani n fa Columbus han no kande ture fan yireli de na a yireli ma oui ba ande makuyanna me biri ka binge na kui mu fisa wo be wo mu fisa nbe wo biri na wali kerenne anu fo nga lanne anu fo nga lanne Didier Tolo wo biri nga binge nara naxan yeti naxan xili fala mu naxan xili fala wo birin Bashir wo birin xa binge nara ina dede ina Europe na septembre xili Paris kui i mu taga manama anu danginara yandi wo xa serexe ba ɲama ma lanfe mi keren ma nɔma mi keren xa wali mara Abidjan mun taɲi mun nɔ mara xa nɔ ma transport ba de n xa ti n ga keren birin dera mun nɔma yi dɔnxɔɛra e mun naxe ma lanxi ne fa mun nɔma mun nɔma wɛn yira ba de wo sɛrɛxɛ ba na problème kere na na basigi ne kima wo cotisation ba na wo mali mane wo nga wo bor mala han wo ma bureau do ma logona Ibn Adama khano Ibn Adama ko ma falade wo naga mati sono wo naga wali mi ribe wo nga wali wenye tenembe kha fonde na na wonyira na kan sembe go fekbe be na na basigi gouvernement mun ma na na badi wonta no ma na na badi alko wo ma khemo wonde ne na findi kula matira ina toto binis kama wule fala sa fe balo inara balo fenara ina $5000 sonde ira ana sensi mana ga demba sowara mais xanamuna ou $2000 ou $1000 xanamuna mais attendez anu wonta na nyatina sose kima yi dunia birima wondangi million na kali mi $10 nan fi par mois million de dollars nara. Pourquoi wontondi nara sara kanaya nara enfin i xaxili mu fan ntambe ngaxili mu fan i tambe wonti nanana a Guinée a xame a dimmet xi balestoma i yalanxi tin i 1 franc fi i biri mu finima mexi fuxira non nde fay kelde kolo nde fan xilinan femma emu sixa femma ya ala fefera girixi me nana sirama. Donc Cheikh Bamba Fofana on wali ala xa baray fiwuma kedet Bangura kedet Kamara a piri bara wura walisa walilu wali narago mu fama Allemagne mu fama Londres mu lamma mu wanga kerengi naxa yitito mu dangi mana biri e be biri nan xa walara i findi politicien na i findi. Na mangɛ ra, muxu mu walima i bɛ de, muxu ma mixi fan na mini xa ya ma birin maxilixi na ra, i xa fende nde raba yi groupe bɛ birin maxilixi na ra, i xa yi groupe mali kɔnɔ i ma conditionné ma. Non, muxu ma raba ma fefe ma. Naxan fanma Laginɛ ɲama bɛ nanan fanma, naxan fanma Basse Guinée ɲama bɛ, muxu tima nanan kui. Xi fan na nanan kui, i findi ministre raba, i findi naxan yo raba fa. I mu épargne muxu besango birin ma to sembe mu na muxu i kɔnɔ sembe na la yi birin xa fa i xa muxu assiste. Ala ko mu naxa findi mixie gbera anu mo mu findi mara kono ba xanu ma langi nan gaptan yi gbo mu na fari. Donc birin xa binyɛ nan na kui. Norbert Itayati xa binyɛ nan na kui. Merci mon frère. Naxa yo yɛtɛ ma sɔtɔ i xa fa bundes na mɛni wa xili a tala na muxa trésorier ra ileri sindena han muxa gɛn. Ah bon, d'accord. Ça c'est très bien, mon frère. Très bien. On a un maillon, oui. Akolo la Guinée na kinare. On va perdre cadre gbegbe a maninka kima, a sose kima, a fula kima, a forestier kima. Wule, khamana ya, intérêt personnel kui. Parce que en 96, 2 et 3 février, moi j'étais à Conakry. J'étais à Conakry. Miri fara, mais inga keren yata konkor ima sena ga ina ma tanyere a occasion du dondor fe ay ramassé mono famine de nara ne na Rwanda na 94 ne na sika meni ine rappelé ne et pe bari yi ne rappelé maninke alko ga fe ya ni ra parce que chance na ne tambe chance ma tambe. Donc logo to bara fa an a préféré ga aha nan ga kere détruit. On a vu ça. Allah kiti sa yi la Guinée miri tagi. Folo arane. Mo wa manana mbafi. Donc to ono ma wanyi kuyade ba so mange amambarak bilen aga lingirara ba sonyami balan yire yoy kono ha guru yebu ma khame ni ren kele ibirara. Mo mambarak bilen. Kamé nre ma konko ma pari kui. Mais oba gerema mutandangiri na men mi yomfa ba i no ma wende gande longore na kona rifa hina galli ah i ita ta kolo mana wai non tamuya. Donc Fanta ira Fanta Jamila ira cotisation matori wa mafura le temps file. Edouard Suarez ira cotisation matogo wa mafura. Nabi Kamara muiga cotisation togo wa mafura. On en a fait. On en a fait. On en fait. Abirin khali ministre na nera kaina geli na iga cotisation so bundasi abirin kasara kana ya ma fait kuido. Non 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 dira. Voilà. Donc Cheikh Fofana wo bundasi Bouba Silla Yas Yassane Kande Touré abiri tolo wo biri wo bundasi mu kere luma be wo mbiri na sigama Bouba itantara mfa ve woy mi luma go c'est clair. Biri nga ga cotisation naba kal ka sori wa fala ba tona gela ga cotisation ga no. Ça veut dire quoi ça? Wo biri kerdi ka wo mu cotisation naba mu sere ga kana ma wala biasi biri tout le monde so so mange na wi mi yo me parien Fanta itam ibar retardé let fee nara let fee ato findir $100 et 300 nan fima let fee nara ba wona fotana rimu facture fee aleri ina fima sono inde nan sama kui. Donc to nama dande men nga kere birimbe, Ala xa won xɔnyi fan, Ala xa xaxili fi bun adama ma naxa mu findi gerera, naxa mu findi kombira, kono xa mu fala fala kima araba maraba kima. Donc noma dande men nga kere birimbe yandi tongori nara xan sin naxan gasi diɲɛ, kono naxan tan lamma xa fala ni tan falamanego. Voilà. Gasama, ok. Wotana yetina be wobirin basigine ka pe won belaga soma sosemange ira ka wa man wonga na nyon yi subahana kui o cotisation so na kolon, wallahi nto so fotota ba fotota nan naki Europe na kolon ne basigine de barwa lamfe Campbell Aluseni Campbell ira cotisation fi ibara leti, tu vas payer 400 $. So somange na wi 400 €. Alsen Campbell ira cotisation 400 €. Lansana o bar retardé go non mingina retardé de mingina retardé solongo piri nga ga cotisation naba waso bundasi won fa fe réunion na ma sembe go mingina berare de hali Conakry mige bara kel Conakry ga cotisation naba wotana na fota semuna woyi kono wombalo woyi migi yomuna na kan taga ma 100 $ ma. Ah non, c'est pas possible, c'est pas possible. Serege abaki wuya baki nanaki o ma congrès don fe nara sal tungoma se gbegbe nan na ibn adama ya la magaya la nanku na fulina rabama. Donc mubara bas gine dibir makandi ala nu annabi hafira folo fe kindiyanamma afur kariyali koya dubrika friya boke telemele nagan yoti noma ri iblagera fa sosomangema ma trésorier na el Nantes wo xuntara morle yansane anu ga groupe birin wo birin wo tona late payment nena ki wo tambirin 300 $ nan fima euro nan fima sono wo ba retardé yomu la mega retardé nama. Donc to no ma dande men nga kirin brimbe yandi wo ngai ngai na geli wo gura minema ba e ga lute na yire birin alako ya fa cotisation na mutamo mi yo defend fe muna nga kirin ya anu la Guinée fenya ri yon la Guinée xamuno ma na yora nga kirin yo be muna na bama non di kui ibn adama ya kui ifindi siyora xayna wule na kui mo defandi mane xina nondi mo bira fora ifindi siyora nana boxi fam nana boxi de boñe sam. Donc o majusi sim fan semara o famana faladi cotisation fanta to biri i xa bunde sixili 300 400 $ i tangbe. Ok, demande naɓe Cheikh Fofana Moustapha Berete i xa cotisation nafa. Oui, Moustapha Berete bundes xili late paiement nara ila ma i xa 500 $ nan naxanama. Moustapha Berete Moustapha Yimbe Berete sosomange naxa i xa 500 xani sende bundesma ma congrès ba visa na ira ina limane go à Paris ka ala tinka o mufa. Donc no ma dande men ne tunga kre brimbe ala lagine fan.